Sika 1 ko 22 khona Steven noSisinomfutana malunga I-background is about a story. It's about Landlu ko 34 phakathu lena ulandika ubut Andile ne ayibangayo but eyona nto iconcern yoba ubukhe wabethwa ngubut Andile and usibizile ke ngoku oba sizofumana ila kwicala le story because I story is yes only xesha besinalo kucoverisha icala eli1 now ke ngosize kuwe sizokunika yakho opportunity oba uphendule oqala usife any stories isife izolo bhuti wam emva kwethinara and usifa kwakho waziva kanjani ndaziva ndikhubekile and ndi-betrayed because why isesoqala kwasasithola khonyane ubhuti lo wam uthakazazi ba ubanjelwe intoni na ufishike ukuyena nabahlali aba yaba ku34 omama aba yaba babesicanga kwakhe ukexesha kushuta ile video bayahlaza story ubhuti Andile khange asuka abantu nje undibethile ebengaqala undibethe bendibethile ngoDisemba ndibethile ngenyasi so and alasendi ba aba bantu bami abamama baku34 naye bathi bebadala bangabinanyani because yonke lento bayithethayo ayikho impepha zendlu azikhange zibiwe umalungu wasithatha impepha zendlu wazisa apha ko22 kosisabama mina ke nangayazi lonto leyo masiqala olhlobo ke Sisinomfutana uhlala kwenu benihlala kanjani nobut Andile pha ubut Andile phaya ufike uzohlala full time ixhola gqolo malume ecelwa ngosisabama wayincedisa mina kuba gqolo malume even go malume bekunini ngoko beku last year last year okay and then even gogo what decide yena ba makahlala nami ke ndathi nathi awungahlala kuba ndiyiwana apha endlini konxaki apha ekhleleni kwethu sihlalele lapha ndabona ba unako ukundibhulisha okuthile because ebenento ezithi akuzungena apha bazudina andizikwenza siqhubu so abantu abaze kum abazungena apha into ezakwenzeka mina endlini ufike kunayo ni abethi ndikhona wenza izinto wandibhulisha wenza izinto ezifana izinto zoba ndithi ndilele yazohamba lento yathi ndithi ndilele ndive icango ndiva yaphusha icango uqala sithi nguye ukrobile abuze kum hayi uhleli siyamla ke hayi uhleli ngoba kutheni athi hayi ndakubusa nje waphinda ubut Andile ndathi ndisilapha ka1 ndafika endlini oneke ipenti zami phezu kwebhedi zonke ngobunjalo bazo neka ndibuza bakwazi kantoni apha athi hayi bendizibuka izinhle izinto zakho fine ndabiza abafana babesela ngaphambili ndababiza nabaxela kwenza kantoni abafana bamxelele bangaziphinde izinto wahamba lapho uphinde wabuya waqhubeka ngalento yakhe enza ndathi ke mina ke kuba ndisixelani ba hayi man mhlambi ikhona ingxaki anayo ne ndathi kuye kutheni ungakhe uye kukuweni kwenza kantoni ngawo wathi kum hayi mna ndangxaki siziba babeke excuses zenento yenzayo okay fine mina ke lento bendithethile abantu namabalo khange ndithethe kuba nani ithi ndiyam andifuni ukujongisa kakubi ngabantu yabona fine ubut Andile uyambile ixesha njengoba lihamba mina ngathethi ngosisaba mandithi ngenxa yento ba bona sasiqabele ngento yokuncwadwa kwamalume fine then baqomba bona okay nami ndazirealize ba ndandirongo and make Sisinomfutana ndifuna siye back to lanto yongcwatywa apha yakhona lento lena exesha kungcwatywayo umalume because abahlali bayivezile indaba ba there was before angcwatywe umalume kwaza kwabakho ilizwa ndazi noba laliphuma ku emaweleni or kuwe namawele nesithi makuthengiswe indlu ngenxeba akazongcwatywa umalume uyayazi lonto leyo but wam into yokuthengiswa kwendlu iqale yasuka ku-Andile umalume esagula u-Andile ufika kosisabam ehighway ushiya umalume egula pha athi u-Andile kumalume yena into ayibonayo uba umalume uzawusweleka yena ucinga into yoba makuthengiswe laa ndlu and yena unabo abantu ibhayazi azinothenga msinyane laa ndlu fine bona usisabam bayicinge le nto okay fine babengayazi bona ba umalume unayo ipolisa nayo so bafika ngale mini umalume wasweleka ngayo bafika besifura if ever ke uyacaca kuba umalume akho imali engcwaba kanayo ngisawunyanzeleka uba sithengise le ndlu yima ke siswami uthethe enye into ngoku uthetha umalume wakho ube nayo imali yongcwaba abahlali bathi phaya baqokelela imali bamngcwaba ebenayo imali yongcwaba umalume wena bhuti wami basiyenzeka lonto yenzeka lena ke ngoku yabahlali iyoqokelela imali ekuhlaleni angcwatywe ivele njani kwayikhona yenzekayo nje i-misunderstanding imali kaMalume yayisetyenziswa ngumuntu wayebhaliswa ngayo umalume na fine ke ngoku into yenzekayo bayiqokelela imali
bona abahlali bakwaSefu baphinda bayithatha imali yabo inoba 2-3 days before singcwabe iyathathwa ngaba abantu beyiqokelele kwabathi abantu sifuna imali zethu ngobunjalo baso. So aba bantu bebethetha pha besithi umalume wakho ungcwatywe ngabahlali ayinabunyani leyo. Ayinabunyani imali ubungcwabe ngemali yakhe ngoba imali kamalume 10,500 kanye 12,500 yaphinda yangcwaba umalume. Lena yayisetyenziswe ngomnye umuntu walapha lo bembhalisile. Okay. Befuna just clarify leyo into wena siswami. Now that ngokolwazi kwakho indlu lena yaphaya cause uthi uBhutandile indlu lena ibibhaliswe ngomakhulu or ngomakhulu wakhe which is umama katatakhe and utatakhe yena ebekusuppose ba nguye oyifumanayo landlu and yes yena ke ngokumntana katatakhe ibimela ba nguye ke ngokuyihambelayo and ebesithi ke beyihambele waya nasezintakeni wasifumana some of documents ebesebhizi egqibezela leyo into. Ngokwazi kwakho ibimela bihamba kanjani indaba yalandlu? Bhuti wami indlu leyayona yayikamakhulu wethu. Waze umakhulu wethu eqoqweni lendlu wabhala umama wethu ongunomenzi uOlga Bhonco. Okay. Fine. Thi into yenzekayo ngokwazi kwami kwaXhosa umntana wentombi kwabo apha omfana andithi kuyaguduka vakayi kulo mamakhe kaloku malume engatshatanga nomama kanje. So yena lento ethetha yempepha wazile into ke nandiyazi nezwa nguye and andiqondi uba impepha sendlu siphuma kabini. So uthi ke ngokuwena siswami phaya as much as oyena umuntu ucinga uba entitled or mhlambi unelungelo kulandlu nguwe ndim nosister bam nosista bakho. Okay, cause bakhalazela leyo into ba kuqiqodiswe wena kwayobhaliswa kwamini kwayolandika kwayokwenziwa amaphepha engekho yena and i-question ebuzwayo ke ngabahlali mhlambi ke pha on social media ithi ke ngoku ayikhange ibuzwa pha ngaba abahlali ibuzwa on social media oba if umamakho no brother ka Andile kaBhuti Andile understand bazi brothers and banelungelo kulandlu ayimelanga uba indlu imali i-proceedings or imali lena yothengiswa kwendlu uyaqejelwa kuye so that akwazi uyozimela. If ever yena nje bemdala ngakaya ebekwazi ucinga bekusuppose ba uhleli phansi uthi ngukhazi wethu ahlale phansi nathi athethe akhange sithi besingakhala sithi Andile thina simkhabela ngaphandle cha yena into yenzayo wena bhuti wami uyancamela into ba aphuma athi into esendlini asikhuphe ngaphandle ofishe yena ke ukucimba fama abantu bangaphandle wazomlungisela into zakwabo ayisebenzi kanjalo ke mntasekhaya. If ndiyarida kakuhle kulento uqhubha uyithetha iyoba if ebenozothetha actually as a family nina ningahlala phansi sithi nansi yakho ishare katatakho obuzoyithini na but ingxaki ile noba uinvolve abantu bangaphandle utsho. Okay. Now indlu ithengiswe nini siswa? Indlu ithengiswe last December. Besithi lo sisi kuthiwa pha ukuthi une 3 months ithengiwe indlu ayinamsebenzi usenoziphazamisa i-dates awukho secourt apha I understand but uqala kayo i-process yonke noba niqale last year then yazofinalizwa 3 months ago. Okay, now ilandika i-question elandika I mean umbuzo ke ngokwenza phela ilandika eyoba lo muntu uyithengileyo indlu we don't want to know by imalini ihamba kanjani na I understand lo muntu uyithengileyo indlu xa kusenzeka izinto ke ngoku ingaba cause ufikile khona eyoqhuqa elixesha uBhuti Andile banjiweyo and abahlali nawo kukho lo resistance yoba angangeni khona ngaphakathi endlini umkhamisha down uthetha naye lo muntu lona uthini yena? Mna ndiyabawela uba ayazi uma indlu ntoba indlu yakhe egqibeleni impepha zezakhe impepha zilegit ezikuye. Okay, and ke yonke lento ihamba via amagqwetha. Okay, because asikhange sifuna uyenza uba ibe into engenasihlahla sifuna uyenza ngendlela right because legit into ethengiswa kwendlu indlu yona yakhe ithengisiwe indlu. If unothiwa khawuthumela i-message to uBhuti Andile and uthumela i-message to ebahlalini after kwenzeke lento lento ungathini kuBhuti Andile without umsindo umntasekhaya sizama ufumana i-solution to lento?
Bendizawuthi mina kubhuti Andile makahambe aphinde lapha vela khona. Because why? Istep sokuqala nje senze sike ndafikelela kwesigaba soba mna nosami sithengisa indlela eniphethe ngayo endlini and tradition into zoba phayenza uphuma izoba indlu yakhe nabantwana nomntana wakhe le watsho kum ehlehle nechomi yakhe kubahlali bako 34 benza uthanda ukuthi kubo macela bahoye izinto zezindlu zabo bayeke into zaka 34 phaya bangendawo lento bafuna uyenza iziphumelela. And omnye umhlali bekwathetha phayo ba unabantwana abathatha kononkala leyo bhuti wami ayingendawo because why abantwana bamba abaklanda bakuyo baya ngothanda kwami ngesigqibo sami bona bengangendawo. Ndifuna uyiphendule kakuhle mntasekazi bathi unomntana abantwana baphaya and bacingela ikhaya labantwana labo ungabaphendula uthini ngalonto? Abantwana bam I think we're safe because ndikhaya lebakhele la ndawo ndikuyo likhaya labantwana bam. So now unendawo omuvileyo away from Parkla environment yako 34 now ufuna uyozimela kwenye ndawo start bomba ma fresh nama airport. Siswam kuthethwe iwe sister bakho bangamawele and I believe ikhona ufuna uaddress about bona ufuna uyithetha about bona ubaxelela abantu ba about amawele la. Mna bhuti wami into ndibawela bayazi abantu ba unomvuyo novuyokazi abandi control more than ba bendiqondisa into ewrong ne right and mina xa ningafuni uyenza into athi nomvuyo kanye novuyokazi mansenze andiyenzi because ndimdala ukwalele nje but ugqibeleni banalanda ithi umama wethu wayeshiye nabo so bona xa into bebona ba yena mfuneka yenze ngehlobo xa ningayifuni uyenza ndiyenza into onovuyo control and siyagqiba xa funeka senze into thina sobathathu bayasiyagqiba hlale phansi decide ba hayi sizayenza uba omnye wabo uthi ayizikwenza ngehlobo okanye mina ndisho yenze ngehlobo ayenze ngehlobo bona aba nobeka igama lika nomvuyo novuyokazi bakhuphe ecaleni. Imaxana nokubuza before kufika ubhuti Andile probably as a family benidla ngohlala phansi mhlambi noba kwenziwa lonto iyenziwayo phaya ekhaya and amawele besoloko bakhona and malume wethu bathanda ukufa amawele so I decision beni buqhele uyithatha namawele and now that eswelekile ke ngoku awunayo omnye umuntu you have to talk uthethe no sister bakho aba babini but to add ke luthethayo kule yoba impepha zabo zasonga umalume wanshiya phaya endlini ehlala nami endlini waza khona umvuyo just because of ebebathemba onomvuyo ebebeyazi bayathanda bayakwazi uthatha i-decision and umalume bekwazi unishiya phaya endlini athi kum ndive ngabo bendifonela uba kwenza kanti lapha endlini umalume usuka apha kwenze enobhinosi so bona abazali umama wethu nomalume wethu ebebathatha njengoba bona bayakwazi ucinga and i-decision bayakwazi advice and then bayayazi uba into right mayo benjani.